Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bas, háilla ettaloti hóbor yián fúni ze beci dil báñgi giyé, báñgi giyé, fán ói giyé, endilla tukra tukra ói fán óiye. Ar añárar koume yó buzí faijjé failla cáyed, manúic íba añárálla hoddúr mukhlis ar hoddúr sadiq. E sadakate ikhlasor beci óibar natija endilla yó sada manúic no íba, íbar fúañti kafi wokto guzaijjé. Mumin manúic, gairatmand manúic, lekin nizor koumolla buli cáyed ki e musolman hoódde iíne cáyed añárálla kissú modot goríbou falla, butporost ókkolor khilaf endilla hoiyóre besara dhaki aiccé ubudir. Beci duk laiggé, beci duk laiggé. Inor izhar añí alfazor mazé gorí no farim. Uggwá cérore, uggwá bagore insane zonjiror mazé bañdá dekíle insanottu keén lage. Allah taala nize raham gorok, ze onora e khususi dua goríba dir ze incállah neilibó íba zorur. E malun hukumat ine zino gorok goi, lekin Allah taala e añárar musolman ókkol, hás gorí mujahid ókkolor zorur galaba ata goríbo incállah. Pakistani yó imarotor ar Pakistanor mujahid ókkolor ki no gore, lekin toó de jihad torokki gorat asé. Molla Baradorore dóriyere 10 bosór man takriban pinjorar mazé raikké, ziyolot raikké, lekin aijja íba Afganistanor wazir azam boinné. Allah beci dhoóñr, onora bekkúne dua goríba dir ze Allah taala raham gorok añárar Abu Ammar Ataullah sábor uore, ar íbar fúañti zedún sáti gireftar óiye inor uore, ar zin Arkanor mazé ham soler, Allah taala inore jari sari rakuk. Incállah Allah taala e manúic tulibo eçe yó. Há, Allah raham gorok. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Há, yakinan hakikat yián ma hono cók cuba nai. Ebare, wallahu alam, Bangladecor baz hukumati dhoóñr maincé, wallahu alam, taawunor giya goríyere, peckoc goríyere dhahaiyé, ya ítara héyanot goijjé, ya muamalare dhil gorí no fare, ya sóli no fare. Toi añárar amir sáb muhtaram ítarar zalor mazé fáñsi giyói, ítarar zalor mazé fáñsi giyói. Allah taala incállah najat dibo, Allah taala azadi dibo. Zaher sóta ettór dhoóñr koumor uggwá, íba hero, rahbor o rahnuma, jihador 70 bosór baade jihador ibadotore Arkanor mazé zinda goijjé de uggwá insán. Añí íbare dhákottu sini, alhamdulillah, añí íbar fúañti kafi wokto guzaijjí. Íba uggwá saleh, mukhlis ar sadiq insán. Golti háttu no, íba honikka Jibril no. Yakinan Iblis ó no honikka. Insán ókkol insánottu golti ót táke. Lekin 70-80 bosóror bútore zibá uggwá bakaida jihador tortibor sáte ham cúru goijjé, íba uggwá dhoóñr, íbar nam eçe aibó incállah, tarikor mazé aibó, ar iyó maincé hoi farer. Ar hás gorí añí yián dekí de íbar gireftarir baade íba yó añárar koumolla uggwá Yahya Sinwar uddúla simple boni giyói. Incállah Allah taala íbare hefazot goríbo, ar incállah Bormar jihador mazé mazid torokki aibó, yián añí ummid gorí. Allah taala hefazot gorok. Assalamu alaikum warahmatullah.